Iji ni Wero TV. Niwirigiro bwakwa rukiri rwaku ni rwambirite bwega ningukugwatoge nindene ya mubango jujwa kugukia arankethirwa ngikumenyithia nteto ira twikirite urito rukiri bwana rwa tariki 19 mweri ni Joena mwaka ni jwa 2023 mbita Maureen Kinya tukiambiriria nteto cietu erekeria basako ya miraya mwenge ni bethiritwe bagitariria mathina nkabo jara bethiritwe bagikurukira kumania na arimi kwithirwa kurea mukobo jura bethiritwe bakiroma kumakirisa kweji ara bethiritwe bakiuga mukobo juju ne jokinyete milioni 250 untubure butumite mwanka bambiriria kinya kuinga ndoa ngimwe chasa kweji na ndine bethiritwe bakiritira arimi mukana jo kujukirwa etagaria ya kiwatho gwatwika batiria mikobo eji kwithiritwe kuri na mateta kiri arimi na biashara mantu jegie mbea cia mira ira baero ni thirikari bamwe bakira umusa kwa mwenge kuganeana inkirwe mbesa milioni 122 igwatwika mbesa ustio bakinyira tiga umubango jwari sibagune gukurukira kuyukia mikobo ya kubonjorithia mtuku ya narua na kuneto kinyete aja mushino maua obisi ne asako ya mwenge aria atongire bayo bombi tukwanira na dikibanteto kubathira nimbio yongwa ithiritwe igita na mbere batongire twine mukarigiti stanley karuti bariuga kirimbesi ucionthe bamukire kumakire thirikari milioni 122 wamwe na muthithu josako iji ni baejanire iri marandu kiri arimi 1,500 indi baragataya arara na arimi bebongwa kuregi kurea mantu yatumire kinya kia mabangi baragia cioko bithua na kugo kimenyekanaga ni sakuri na kia ngiri inyanya tukunenkera amemba watu anenkere mbecha 2019 papa inge bo batombere kurea loan cio ni undu ba covid 2019 na thoko ya miraya choka ya ingwa na Somalia kura mire mingi yeta na kuntu kura kungi ni undu bou antu betu batombere kurea loan ura ciagiririte babu bwengo bora abo kuona ofisi yetu ete ingia maua eri wo lakini nionto sako nio ebudi kuendezwa kwetethwa uraba business kana biashara inge ekethra branch ete economically viable kana ete kuona mbecha no mwanka to evaluate na mbundi recommend ingwe ni turu branch imwe chinge to nonto anti barere gwitumira Antonia mbecha ira twayukirie twaonere ni 122 million currently twaye ni 250 million twaina 250 million yatea mbecha ira nontu kwina ira twombite kumobilize kana ira memba bara tware nabo kinya mbere ya twewa mbecha ira twewe ni thirikari through ministry cooperative kana agriculture kwina mbecha ira memba beto bombeto safe mantu jegie biashara ya miraba riuga mwankana ndi ni ribite muno nyume ya thoko ya Somalia kurugurwa na ikyo bakwira arimi ni bare marandu mbere abajukirwa itagarira ya watho na kairi umbi gukobithia bare ya batakinyirwa yora mumero wa na mero itu ichebo muthea yo erando ikurea na igete mitukuromba kwa unyenyekevu tutekuwerurwa muno wiki anto ndene court lakini nareo nonto procedure no mwanka nonto anto bondi boyolerie form ya loan igete mitukuromba bachokia mbecha yu nikenda anto bainge bomba kukunika ni mbecha ira bungi bakaromba minister ori mithikari nturi ati mbesa ira ingi thirikari ikubangi kwa jana kiri arimi isijiro sakoneje nionto ni sako njega ni bagwa